Baoha dongjade, ia nang·ni agangipa biapona anga sokbajokode, na sokbakjama. Nang·ni biap aganaona sokbajokba. Badigin daknore mandeko nikkuja. Namnikama namnikjanima. Pal man·kuja, mande mikkangko nikkuja. Namnikode palmanin raino, namnikjade don watarino. Ianma, bonma. Angni mikchakba. Jedakede burajamde, ku·sikde, chanchiamde. Phone golpoade. Ianaki, gipinrangde i·bajanode ia biaponade. Ia nokna nangakon. Ian i·bongjokon. Chile tariede i·bongjok, angni darlingba. Ia nokna nangaha. O, na·a sokbajokne. Hai, i·babo. Aba damangma sokba. Mandeko nikarin nadi inan gongjongajok. Golpoatnan gongjongakde. Hai, babda. No, angma apsan asongbo. Nang·nan dakpren ka·de ka·sahama salanti jemjemari phone ka·bia. Namede dongtokengakonba? Ka·saen nang·naba phone ka·aming salantin mandeko nikja, ku·rangko knaa. Ina phone ka·amba. Da·oa angna kusi ong·ama, ong·jongama. Angade an·tangde kusi ong·aria. Adi, angni gisik ka·tongnan cha·napjo aro. Iadi inade ong·jaming nang·ko. Uba nang·ni mikkango nia dagdaiba. Hek, adi mande ong·jama. Man·a kusi ong·jako agana. Cha·napja ringnapja ong·anggipako. Adi mande ong·jama. Agitcha mande hama. Ong·jawa na sakgipinko ra·bita. Adi ra·chongmotjanoha. Angahan ong·jaba, bang·aba manderang. Adi iaino? Phone-ode nama nama katta chia chia. Aganamu, bade man·a angko jegalonga. Me·chik, nama angko galkatonga. Angko baseng. Dongjajok angna kusini, maina angko jegala, angade bura ong·oba, kenjawachim aldona, mainasa a·bachengode, phone ka·ata salanti, binikjok angni ka·tongde, nang·nan chanchi tingtinge. Noko anga dongoba, angni gisik dongdikno, hai tebal ong·ok angade, nang·na chanchi tingtinge, na·an angko botchenga, phone ka·ate golpoe, nang·na asa ong·ari, sal somaide re·angjok.